CIDEM, nos Sentro di Desaroyo di Hende Muhé, anto pa konhuntamente ku 131, nos 131 tin e proyekto di Best Dad Ever, anto pa CIDEM tin awor kaba 3 aña di kolaborashon ku nan. Nos tambe ta buska algun tata pa bin e proyekto hopi valioso aki. Sobre e un proyekto ku ta yuda e tata na desaroyo di nan yunan, konosé un tiki mas kon pa yuda nan yu den edukashon, pero tambe den parti di nan kresementu. E ta yuda e tata tambe pa yuda den famia pa nan por ta un mihó tata. Pa Aktualmente mi no ta tata, pero m'a bini pa nutri mi mes ku informashon kon pa den momento ku e dia yega, kon pa mi por ta prepará eventualmente den un mundu deskonosí, bo ta algu ku mi no sa nada erover. I e un mundu nobo, e un mundu ku tur tin opinion diferente di dje, pero ta algu esensial, importante den bida, bo bira tata. So mi ke ta prepará, nunka ta malu pa si algu erover. Ja, e workshop aki ta hopi bon. Esaki ta mi di dos bia mi ta bin pe. I aunke ta mi di dos bia, bo ta siña semper algu nobo, paso bo ta mak mei hopi hende nan tata nan ku bo ta kompartí idea ku nan. Mi tin un muhé, un hòmber, dus e game ball ta full diferente di un muhé pa un hòmber awor aki. Kon pa tin e pasenshi, aunke bo ta bin ku stress di trabou, pa toch bo tin esaki tempu i pasenshi pa bo por splika bo yu ora bo bis'é no di algu, kon bo por splik'é afora nan bin ku pregunta nan ku pa nos ta un tabú, kon bo por splika nan na su edat òf na su nivel ku esei por, esaki no por. Si, esaki ta un proyekto ku nos a kuminsá kuné eigenlijk na 2017. Kaminda ku durante di shete seshon, tatanan ta siña e importansia di ta involukrá den bida di nan yu. Komo hende hòmber, nos tin un tarea hopi importante den bida di nos yunan. Por ehèmpel, e muhé, nos ta siñando eigenlijk ki tipo di persona mester aseptá mañan den su bida. I e hende hòmber, nos ta edukando tambe di ki tipo di hende hòmber mester ta den nos komunidat. Durante shete seshon, diferente tema, banda di telefòn pa hubentut so, bo tin tambe otro partners ku ta yuda nos den esaki, Famia Planea, por ehèmpel, bo tin tambe partera presente, anto en total diferente tema ta wòrdu hibá den shete seshon, ku tatanan ta siña loke ta pakiko ta importante ta involukrá. No solamente nan ta siña di profeshonal, nan ta siña tambe for di otro. Kada tata tin eksperensia diferente, yu ku diferente edat, anto bo ta mira ku nan ta siña asina bunita for di otro di kiko mi por expect na sierto edat, kon mi ta hiba un kombersashon, kon mi ta zorg pa konfiansa keda, e importansia di duna hopi amor i e importansia tambe di tin struktura den bida di nos yunan i tambe stipulá reglanan i tin un relashon sano ku nos yunan. Ta kosnan ku ta bin dilanti, pa aña nos ta organisá sinku di gruponan aki i bo ta mira ku e tatanan na final ta keda asina kontentu di kiko nan por a siña durante di diferente seshonnan. Nos tin ku kòrda ku nos ta produkto di nos edukashon i hopi bia loke nos tin nos ta bai duna. Den e seshonnan e tata ta haña un beeld di kiko nan mes ta bisa van mi ta bai over kuné i duna mi yunan i kiko ami ta sinti komo tata mi por laga atras, anto bra asina ki invertí mas den bida di mi yu.